Yellow color, where are you? Here I am, how do you do? Yellow, yellow, yellow. Dapat uang tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa kembali di channel Abah Asta. Oke teman-teman, kali ini kita mau bermain balon lagi teman-teman, dan belajar warna. Oh iya teman-teman, kita mau pecahin balonnya juga teman-teman, dan nyanyi Finger Family. Sekarang kita nyanyi Finger Family yuk, yang warna hijau atau green. Yuk kita nyanyi yuk. Satu, dua, tiga. Green color, where are you? Here I am, how do you do? Green. Ya, tusuk sama siapa ya? Ditusuknya sama siapa ya? Nela apa L? Tusuk L. Ayo. Atau merah jambu ya, merah muda ya. Satu, dua, tiga. Pink color, where are you? Here I am, how do you do? Pink, ayo. Tusuk warna pink. Ayo tusuk. Ya, tusuk. 1, 2, 3. Woi, ya dapat permen teman-teman. Awas, hati-hati licin. Sekarang kita nyanyi warna red atau merah. Yuk kita nyanyi warna red yuk teman-teman. Red color, where are you? Here I am, how do you do? Red. Ayo pecahin dulu yuk warna red yuk teman-teman. Yo Nela, pecahin. Mas L, ayo pecahin Mas L. Ya. Sekarang kita nyanyi warna yellow atau kuning. Yuk kita nyanyi warna kuning yuk atau yellow yuk teman-teman. Yellow color, where are you? Here I am, how do you do? Yellow. Yo letusin yo warna kuning yo Nel, letusin warna yellow. Iya tunjukin. Ya letusin. 1, 2, 3, yuk letusin. Dapat uang tuh. Sekarang kita nyanyi warna blue atau biru. Blue color, where are you? Here I am, how do you do? Blue. Ayo
pecahin balon warna blue yuk. Ayo sama Abah. Ayo Abah, pecahin yuk. Yo. Ayo Mbak Nela, yo pecahin yuk. 1, 2, 3. Sekarang kita nyanyi warna oranye. Yuk kita nyanyi warna oranye yuk. Orange color, where are you? Here I am, how do you do? Orange. Ayo pecahin yuk warna oranye yuk. Yuk pecahin. Yuk pecahin lagi warna merah yuk. Pecahin. Pecahin lagi warna blue. Dapat uang nih teman-teman. Uangnya buat apa nih? Buat ditabungin. Iya. Oh, buat ditabungin teman-teman. Oke teman-teman, bermain dan belajar warnanya udahan dulu ya. Jangan lupa like, subscribe-nya ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.